Mingsa katta mo ripengrang. ML Rider na·song ma·sinaba gnang, bia album song tariamo. Uako bia shoot ka·na basako re·bagen, uakode ma·sija. Dokankon gualpilengjok mo. Da·alde saksan pizza cha·ani gantihi. Saksan pizza cha·ani. Kurina man·enga. Ta·oko mesokatgipa ripengrang ka·ongangenja. Chaksoa ripengrang ia gitalgipa vlog-ona mo. Asolde anga kam donga, on·tisa Shillongchi ua bia donga aro knalo ua mijal suit, skatgipako ra·na ang·enga. Dikena mingsa katta mo ripengrang. ML Rider na·song ma·sinaba gnang, bia album song tariamo. Uako bia shoot ka·na basako re·bagen, uakode ma·sija. Angaba da·o Shillongchipak joljol re·angna nangenga, aiao da·alde. Mamungkon cha·boja ande ripengrang, mamungkon cha·boja da·ona kingking mo. Okkrengaha tanga uachisa maiko man·a, maiko man·ja cha·aigenok. Da·alde juta, tie, ning·o ia gangipa shirt, T-shirt nesa mo, T-shirt ma shirt ma gualjok angaba tangba dikena uako ra·na gita ang·enga. Suit-ba skan baita 7000 nang·ha. Mija 5000 on·ba da·al 2000 on·gen mo. Dokankon gualpilengjok mo. Achi bulbulna nanga mo. Ia nibo. Hotska mijal. None coat ripengrang. Jemangan Insta follow ka·kuja ka·ebo. Knalrango post ka·gen bianiko. Age sasat ra. Damraka pai, damraka. Da·o timing maiba dongkuenga. Mai mingachim. Timing juta mo aro moja gisim. Gipinrangni bianaba shopping ka·na nanga mo. Ketchia. Da·o anga helmet ra·pana, helmet ra·pana. Are ang·chingna ne. Uachi juta ra·na mo. Da·alde saksan pizza cha·anigen mo. Ia dokano. Ge·sa jakko nibo. Man·chakja da·nang mo. Name video tarina kema kaiba jok da·nang. Ia gita entry ne. Biapona de sokaha. 15 minute sing·enga mo. Manderang kini kata lok ba. Maiko napkugen. Ka·sibak kini kata mo. Kni rokna samse chomangko, isamiko. Asole knal chapri daken kaya, chapri. Ihi. Saksan saksan kaya. Ripengkoba rimbaja. Saksan re·baito. Skatangsa angaba re·ba. Bostu ra·na nalatachim deba, maiaken knalalan kam nangama bostukoba. Ya. Ya, dam menu order ka·a hai, tangka dongja. Wah. Mangmangko kulina man·dekenga. Ka·sin, ka·sin cha·e. Iano, re·jawa, juta ra·na nangenga, nikode. Tie. Aro moja ra·na nangenga mo. YouTube-o bisa live ka·na mo. Live ka·gija routing to. Golpona sikenga aro mo subscriber aro mo. Au. Oi, ka·chengna. YouTube live ka·na ka·chim. YouTube live-an ong·sangja. Cha·kon ia bidok. Cha·ko mesokatgipa ripengrang ka·onanggenja. Rimja, rimja nimo. Ai, cha·chenge cha·onja ok cha·cheng aro. Tie, ripengrang tie. Da·ode jutaming mojakode mesokatja, juta ra·kosa mesokatgenok mo. Mandean taninggrejade. Aio, helmet-ko gualbajoksong. Tat, da·sioba changsa gualtaia mo. Aro da·o changsa. Da·o juta tarak tarak nichengna. Ia, dike type dakgipa jutako ra·ata mo. वो आपका चार्जर में जूता दे रहा है ना? हाँ, ठीक है। Ia, bag-ko skatenga. Juta. ये कैप में। Aio, mande bang·an da·alde meke, vlogger-ni sktokenga. Da·alde bang·batan sing·a, mijalrangode donga, dongsangjasim sing·a mo. Jeba ong·bo, da·o kni rokna sandengachim biap. Chapri dake nika, jangsi ke donora. Mo, sumang lekja. Da·alde vlog jong kan·dikaigenokon. Nokchi sokjana nangenga mo. Oh, ia dongaba. Ia roken. Silai mo, na·song adaba. Ia ki·sangniko rokna aro. Nidike nika. Tangba. Dike donora. Ki·sangniko rokata. Mala rokaia. Nami biana bang·ode. Mala handsome ong·pilangaijok mo. Ode nokchi re·anggen. Ramarangkode cinematic niangbo mo on·tisa. TV-ko na·song da·o TV-ko cinematic mesokatgen mo. Da·alde vlog-de bang·jawa. Main main kosan asolde anga suit kosan ra·na re·bae aro mo. Da·ode nokchaona nangjoha, ianon su·galaijok knikoba mo. Chi ring·a chi su·gala. Maian sa. Aro maiba, da·sio shoot sati butong. Minit 30 ong·na am·pilara ramakon brangjok. Mijao ma·mang agane donangachim ia giteng bo, ia giteng bo. Gisik ra·achim. Santion nika nikja kosak hapma santisim. Last-osa nikakaha mo. Oh, knalnade. Handsome ong·aijok angaba bianade. Mai. Neng·engjok ripengrang. Ua tong·saona sokna mo. Ripengrang, na·song angko Insta follow ka·jajade ka·bot. Ta·rak ta·rak indiba upload ong·togenok ia video-ko upload ka·aha. Oh, dekon knalan bia asolde mo. Da·alde edit somai dongama dongjama ma·sija. Iange follow ka·bo Insta ka·mo description-o donga mo. Degena da·alnade iasan. Namnikode like, share, subscribe ka·bo gital mande ong·ode mo. Dikemna name dongbo, name janggitangbo, name buriming dongbo mo. Donchengaigenok.